Anŭn mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană plơi pla, khăp ƀing ah, Jrai New Free, mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn hrơi anai, kơ anai, ta kiăng tơña nao rai klâo čô ayŏng adơi kơ ta anai. Tui ih ƀuh kơ hơdră tơlơi mă bruă met wa khua mơduôn ta. Kơ mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă ană ƀôn sang ta hmâo tui čang rơmang prŏng mơ̆? Hiư̆m pă tui ih ƀuh anai? Snăn, ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi bruă kơnuă, ană ƀôn sang đang hmâo tơlơi čang rơmang. Kơ bruă anai, kâo ƀuh kơ ƀôn sang drơi ƀuh ŏng tơlơi čang rơmang yơh. Tơlơi ană Đêga drơi mă bruă. Ƀiădah drơi ka thâo klă sĭt ôh si tơlơi ñu jing. Anŭn drơi ƀuh mơsĕ si kơnăp anai mơ̆ mơh, mơsĕ si sa kơpul Y Duen pô. Ñu pô mă bruă, nao khŏp khăn ñu dih. Tơdah mơ̆n pluh anai mơ̆ mơh kơ pô mơkăn mă bruă. Ƀiădah čih čang anŭn drơi čang anŭn drơi ñu sa ai hrăm hơbĭt mă bruă. Čang kơ brơi čih čang tơlơi bi mtlaih. Ană Đêga drơi ană tơlơi tơjuă ngă sat. Drơi yap mơ̆ng thŭn 21 wĕ. Truh kơ anai mơ̆ dŭm pluh thŭn rơgao laih. Hlăm anŭn mơ̆ dua tlâo kơdŭn, kơdŭn tal sa, 2001, tơlơi ur driâo. Kơdŭn tal dua, tơlơi 2004, hlăm 2008. Anŭn ană Đêga anai lu tơlơi kơ huĭ hyưt, kơ tơlơi tơjuă ngă sat. Hlăm ayŏng adơi kâo blŭ mbĭt mơh. Ñu pia tạo nhóm. Mơ̆ pô hưn čang hưn dah ôh kơ tơlơi pia truh ti ala čar Việt Nam. Đa đa ƀu thâo anăn ôh, kơ yua dah huĭ. Yua huĭ, kơ yua Đêga drơi ti ala čar Mi dih anŭn êlâo kơ thŭn 2001 anŭn, tơlơi truh anŭn, mơsĕ si lu ayŏng anai adơi dih, đa met wa nao krơ̆k krơl kơ ta, ñu pia Nam Hà, đa Thanh Hóa, đa Gia Trung, đa anŭn Phú Yên anai dih yơh. Ƀiădah ta pia anŭn čang brơi Yuan pia trách nhiệm, čang brơi mơ̆ čô kơi drơi mơnê, nao čuă sĭn mơ̆n dlăng, ti sang mơnă wa dih, mơdah anŭn drơi dŏ ta čar Mi anŭn. Ñu pia liên hệ, mơdah quan hệ, mơdah anŭn xã giao hăng ayŏng adơi hlăm čar Mi dih. Čang brơi ƀing Mi hĕ, hlơi pô trŭn nao, tơlơi trŭn nao anŭn mơ̆ng tơlơi kơ mơsĕ si ai khua drơi ƀơi Mi yơh. Êlâo rơnŭk tơ sơrkơk kơ. Anai rơnŭk drơi anai, pô anai pô dih yơh. Anŭn kơ ƀôn sang ñu song. Anai ƀôn sang ñu ƀuh ŏng tơlơi huĭ. Mơsĕ si ñu dŏ ti krah, ti tơntač. Mơ̆t ƀu mơ̆ sa pui ôh. Tơdah mơ̆ pui anŭn, ñu thâo ñu lăm ñu nao. Anŭn ană Đêga drơi ngă bruă anŭn mơsĕ si tơlơi anŭn mơ̆ ƀuh mơkrao tah. Anai tơlơi anŭn čang pơrŭng anai kơnăp čang mơ̆ tơlơi klă sĭt hĭn. Êlâo drơi ƀuh soh laih. Ƀiădah mơ̆ trách nhiệm ôh. Anai hĭn drơi mơ̆ tơlơi trách nhiệm. Anŭn tơlơi trách nhiệm kâo čang lăt lem snei. Anai hĭn mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi hlăm čar Mi dih čang tui duah hlăm anăn phung arăng mă krư̆ phung 40 čô anŭn. Ƀiădah đĭ kơ truh kơ pĕt 100 čô. Anŭn hlăm kâo mơ̆ mơh 26 čô, 28 čô hă. Mơ̆ mơh, ƀiădah kâo mă hlăm dŏ ñu pia Yuan đĭ hlăm TikTok anŭn. Ñu čih hĭn anŭn klă sĭt yơh čih. Anăn djuai, leh ƀuôn, anŭn ñu dŏ. Anŭn ayŏng adơi čang mă klă anŭn. Anŭn brơi ayŏng adơi drơi hlăm ala čar Việt Nam dih brơi mơ̆ ñu phối hợp hăng drơi anŭn. Mơdah gửi thẳng ƀơi dih. Čang čih čang đa pô thâo dua, hưn dua, pô thâo tlâo, hưn tlâo. Čang brơi thâo, brơi mŭt hlăm trŭm hră kơnơ̆ng tơlơi čar Đêga drơi, kơ ană phung mă bruă anai mơsĕ si ñu pia anŭn asăn săm lei kơ ană Đêga drơi. Snăn yơh ayŏng adơi. Bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ sa tơlơi yôm. Tơdah hă met wa khua mơduôn ta ñu thâo hmâo tơlơi mĭn. Tui hăng ta ruă ruĕt anai anŭn ană ƀôn sang ta hmâo rŭng răng ôh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta met wa. Ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip kơ ñu, ñu ƀu kiăng kơ prăk ôh. Tăp năng ih kăn mưn prăk dah ñu kiăng ih mưn prăk ñu, ñu kăn nao lơi. Anai bruă hrơi tuč anai ñu kiăng. Tơlơi ñu khăp sang anŏ, khăp kơnung djuai, khăp lŏn ala ñu chịu hy sinh kơ ta laih. Ta thâo laih, pơhiăp Yuan ñu iâu hy sinh pơkă djai pơala pơkă ta, djai pơala pơkă ană ƀiă ta pô. Kơ ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆ hă ta hơdip lăn. Anŭn mrô sa, ta kiăng met wa khua mơduôn ta hmâo tơlơi mĭn. Ƀing juă lŏn hlâo. Juă lŏn hlâo lĕ ñu pia lŏn hlâo ană ƀôn sang ñu ƀuh ñu kơ tui. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng mơsĕ tơlơi ană ñu hmâo amĭ ama ñu thâo kơnang. Ñu ƀu hmâo huĭ hơget arăng ngă kơ ñu iâu amĭ iâu ama ñu. Tơdah sa čô ană ƀu hmâo amĭ hmâo ama ôh. Hmư̆ tui hlơi arăng tah. Arăng ngŏt tui mă ih tui anai. Anŭn anai adơi kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Bơ kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh, mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang ta, kơ anih kơring pơtŭk ih dih. Kơ Krông Pa. Krông Pa. Hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn. Kơ ta ană ƀôn sang ih tơm brơi tơm dih anŭn, ƀu lĕ ta. Kiăng ta mĭn tơlơi rơngai, kiăng tơlơi hiăp. Hơnai anŭn tơm lĕ ƀu djơ̆ tơlơi rơngai, tơlơi ruă ƀing ñu ruă. Ƀing ñu dŏ tơlơi Việt Nam dih hơnai arăng mă krư̆, mă čăm, đa rơkơi djai sa krư̆ anai, đa anai dih. Ñu ur nao yơh anai. Ur nao yơh. Ur ruă ur anŭn. Samơ̆ ñu hmâo lĕ tơlơi ur lĕ anŭn, pơ arăng brơi ñu, pơ arăng brơi lĕ či nao kơ ñu. Pơ ñu ƀu kiăng ñu, ñu tlaih mơ̆, tơlơi ruă duăm ñu. Thâo tlaih. Thâo tlaih ta. Mơ̆ tơ arăng yă anai jrao samơ̆ ta pơmă, pơmă, pơmă. Mơ̆ tơ arăng trŭn nao, arăng pơñai mŭk ta. Ta ƀu phaih hĭ, arăng thâo krăn. Ta kơ ƀuh yơh, ƀuh ayŏng adơi, ta ƀuh ană mơ̆n, ƀuh adơi đeh, čô đeh. Anŭn, anai ta pin ta či jing, pin ta či leh. Ƀu ta či čang, ƀuh arăng tơña, ƀu ta ƀu phaih anŭn, anai arăng thâo krăn. Kơ anŭn ta čang, anŭn ta ƀu čang. Anŭn kâo ƀuh ƀôn sang ta čih liat. Tơlơi pơhiăp hăng ta anai ƀu lĕ ôh, ñu lĕ. Ñu hmâo mơ̆n đa ñu lĕ anai mơak yơh, mơ̆n anŭn. Mơ̆ kơ mơnai yơh, rua, mơ̆ kơ mơnai yơh tơnap. Yơh pơhiăp kơ arăng kơ lĕ. Met wa khŏm tuan ta, pơ čar mơ̆ng đưm đă ră hlâo, đa čar tač rơngiao, pơ čar Mi, čar Prang. Ñu kŏ anai lŏ, arăng lŏ kŏ arăng ƀuh, hlâo arăng yap. Mơ̆ đĭ, đĭ dih anŭn, ñu thâo kơ gai ba, thâo lăng, lăng pơ anăp pơ pla ƀôn sang. Anŭn yơh. Ƀu lĕ ƀuh hrơi arăng kơ hrơi tăm brơi, tăm dih anai. Arăng kơ, yua kơ arăng kơ ƀuh yơh, đăm čih, đăm an, arăng kơ djai tŭ, hơdip tŭ, anai arăng kơ hrơi mơ̆ng tŭ, tơdah arăng mơ̆ mă, arăng kơ min, arăng kơ ƀuh, ƀuh hlơi ƀă, ƀă ƀuăn mơ̆. Tơdah arăng kơ truh kơ mơnai anai, ơi adai mơ̆ pap kơ adai mơtlaih kơ truh mơnai. Kơ djŏp abih bang bruă anŭn, tơlơi truh tơ anai ta kơnang UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế, mơkang ru ba, lăng ba. Tơlơi anŭn ta kơ ƀuh. Ta truh mơnai anŭn ta, rĭm hrơi, rĭm blan truh rĭm mơnai anŭn, kông thaih đĭ mơ̆n, čang kơ ayŏng adơi met wa kơ nao ƀă anăp đĭ, čang kơ lăng kơ anăp pơ pla ƀôn sang, kơ anŭn lĕ kơ sa hmâo tơlơi truh anŭn, čang kơ arăng djru mơkang ba, Tơm tơlơi anŭn ta rơkâo tơlơi phaih. Čang kơ Ơi Adai pap brơi kơ ană ƀôn sang ta ta. Anŭn ta čang ană ƀôn sang čang tăm brơi tăm dih tăm ñu ngă lĕ ƀôn sang. Tơm ñam. Ñu čang lĕ ngă khŏl kơ čan pan ñu pô, lĕ anŭn lĕ la ñu ƀơi lăng mă ñu. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ñu ƀuh yơh, tơlơi ñu mơ̆ hing, ƀă ñu mơ̆ hing ƀơi yơh, kơ djai met wa khŏm tuan ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơ rai truh rơnŭk ñu anai. Anai kơ tơgŭ mă kơ rơkâo kơ čang yơh. Či čang khŏl čan pan yơh. Tơlơi anŭn yơh ƀing Yuan anai, tơlơi Ơi Adai mơ̆ rĭm jing, ta Ơi Adai mơ̆ rĭm jing. Samơ̆ lĕ ñu dŏ ta mơ̆, yơh ta đuaĭ ir, đa čar Mi, đa čar Prang mơ̆, thâo čem rông, thâo git gai, thâo mơtô blang ƀơi anai. Lăm tĕ đuaĭ, lăm đuaĭ, črah črah anai. Tơlơi anŭn. Ôkê. Dua dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi tơnap anŭn, anŭn ƀôn sang dŏ čang tơguan met wa khŏm tuan ta ƀơi čar ta jing. Rơkâo mơ̆ng arăng čang arăng pap čang čang. Hlơi pô anai biă, hlơi pô lĕ. Mơak mơ̆ anai. Yơh, čang tơ ƀôn sang anai, ƀôn sang. Ƀôn sang ƀing khul tơpul yơh. Anŭn kâo čang, kâo čang. Đa anai, đa djai ama, đa djai ôh, đa dua črah črah ƀah ama, đa ƀah dih. Čang ĕt lah čun wĕ, kơ tơlơi čun anai lĕ. Kâo čang snei, kâo čang lĕ kơ tơlơi ƀôn sang lĕ kơ mơču ñu lĕ mơak ih. Mơ̆ anai tơlơi tlan. Tơlơi anai Yuan pia tự do. Tơlơi tự do, ñu tự do. Tơlơi tự do tơdah arăng tơjuă ngă sat drơi tơ plơi pla drơi, lŏp lŏp khua Yang Yêsu mơsĕ mơ̆n. Arăng ngă sat ñu, tơ anai ñu đĭ anŭn mơkăn. Snăn mơ̆ drơi duah anŭn tơlơi ngê, tơlơi tự do, tự công lý Yuan pia. Mơ̆ pô kăm ôh, ih hrơi ƀơi anai. Ih hrơi duah tơlơi kơ tị nạn. Tị la ta Thái anai ñu pia si ñu mơ̆ pŏk trại tị nạn ôh, ñu mơ̆ ký dŏ jơpĕ hiệp ước ñu mơ̆ tơlơi kơ 1951 ôh. Ƀĕ ti Kur ñu ký leh, ƀĕ ră čih leh. Lăm čih čang tơnă la ta Thái anai mơsĕ si arăng laĭ anŭn ñu mơ̆ văn phòng cao ủy Liên Hiệp Quốc ñu mơ̆ có trụ sở tại Bangkok, Thái Lan anai. Ƀĕ ră čih ƀuh lăm čih čang mơnuih ƀơi anai ti kring, mơsĕ si kring Việt Nam dŭm čô, pia anŭn dân tộc anŭn 54 djuai ania. Leh anŭn drơi ƀuh anŭn hrơi čih yơh. Leh kơ drơi ƀuh anŭn Trung Quốc hrơi ƀơi anai mơ̆, mơsĕ si anŭn Pakistan, ñu Pakistan hrơi ƀơi anai mơ̆, hrơi kơ tơlơi đuaĭ dŏp kơ tơlơi tơjuă ngă sat. Đa pleh ngă, pleh ngă. Ñu lu tơlơi. Đe ta pơčah hrơi ôh, ta lĕ snăn anŭn ñu hrơi ƀu djơ̆ ôh Yuan pia. Đe pia. Sa ƀĕ dua. Kơ tơlơi arăng trŭn nao. Ti kla čar Việt Nam dih anŭn brô kơ kling anăk Đêga drơi mơ̆ dah Krông Pa, mơ̆ dah Dak Lak, mơ̆ dah Pleiku, Gia Lai. Tơlơi anŭn drơi phải đối mặt, Yuan pia. Mạnh dạn lên. Drơi lĕ jăm nơ̆ng ta drơi ƀuh, drơi thâo. Mơsĕ si đa anŭn ih lŏ phung met wa wa mơdŭn đa met wa dŭn ai anŭn ñu ƀuh ih lŏ leh anŭn. Ñu tlĕ, ya tơlơi ñu ƀuh, tơlơi tơjuă ngă sat mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản truh la čar Việt Nam, tăp ngư anăk Đêga drơi. Tơlơi anŭn pia anŭn lŏn ala mơ̆n dih, tơlơi dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ƀu mơ̆. Ñu anai mơ̆ lŏn sĭ, mơ̆ lŏn nia. Ñu pia mơ̆ bất động sản. Anŭn drơi ƀuh. Anŭn tơlơi anai, anŭn tơlơi anai, tơlơi ƀuh ta lĕ anŭn, wơ̆t kơ phung mă bruă nhà nước mơsĕ mơ̆n. Tơlơi anai ñu, phung nhà nước Cộng sản Việt Nam ñu lĕ ƀing ta lĕ phản động anai dih yơh, đối tượng anai dih yơh, ƀiădah čih čang tơlơi ƀôn sang mơ̆ ngă anŭn tơlơi anai, čang ƀuh tơlơi ngê khul anăk Đêga drơi. Yua leh. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai lĕ mơi kiăng pơhmutu, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Pơhmutu sa boh sang ta, sa boh sang ta, ană bơnai, bơnai ta anai, ană ƀiă ta ruă duăm. Ta lĕ jing sa čô ama. Sa čô ama si čang ngă. Ñu đuaĭ hyu blơi ih drao yơh. Anŭn ră anai mơi kiăng pơhmutu tui mơi ră anai anŭn, wơ̆ng met wa ayŏng adơi plơi pla ta tơ, ñu nao truh čar Mi dih tơ ñu. Ñu nao ĕp ih drao mơ̆ tơ. Kiăng pơjrao kơ ană ƀôn sang ta anai tơ ur ruă čŏk hia ră anai. Kiăng pơhlao tơlơi ruă duăm anai. Pơhlao tơlơi mơ̆n pa anai. Yua ră anai ană ƀôn sang ta lĕ tŭ rŭng tŭ čŏk hia ôh grăp hrơi mông. Mơi pơ anai mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ ră anai met wa khua mduôn ta dŏ čar Mi hmâo laih ia drao ñu. Mơi anai hmâo laih ia drao. Mơi kiăng brơi ană ƀôn sang ta mơñum ƀu hmâo khĭn ană mơñum ôh. Ia drao pơtlaih mơnuih samơ̆ lĕ ñu hơmâo ñu lĕ, ñu huĭ kơ djai ñu. Huĭ kơ djai dơ̆ng. Yua anŭn tơdah ta huĭ kơ djai dơ̆ng ta mơi ƀu thâo ta ƀu thâo pơjing ta met wa. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng Mi, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng Thái Lan, dưi Campuchia, tơlơi dưi mơ̆ng ta ih pô. Yua anŭn tơlơi dưi mơ̆ng ta ih pô, yua kơ mơi lĕ dưi mơ̆ng ta ih pô. Ƀing ih mơñum jrao ih čơhlao yơh. Ƀing ih pơdah kơ bruă arăng ngă sat ih, arăng thâo yơh. Mơ̆ng anŭn arăng čăp kơnam lŏn čar ta pô. Hơnai ƀing pơ Mi đôč mơi ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Ƀing pơ Thái đôč lĕ mơi ƀu kiăng dŏ hăng Yuan yơh. Samơ̆ anih lŏn čar Việt Nam dih lĕ dŏ hăng Yuan, hăng dŏ Tây Nguyên ta lĕ, mơi kiăng dŏ hăng Yuan lĕ mơi lah. Mă tơngan hăng Yuan lĕ mơi lah. Ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi răm tlaih anŭn lĕ. Tlaih yơh. Tơlơi kơ hơdră, hơdră kơđi tơlơi lŏn čar anai anŭn. Tui si pô thâo hŏ. Thâo laih tơdah Đêga drei, mơdah Y Duen, mơdah pô mkăn ngă khua ană Đêga drei. Ƀiădah ƀôn sang drei anŭn ƀu ư ôh, arăng quốc tế ñu kơnơ̆ng thâo jơpit. Anŭn yơh. Anŭn jih jang anai, anŭn ƀôn sang drei mâo cơ hội, sa, tơ dua anŭn ñu pia thời kỳ 21 laih, cuối cùng laih, anŭn tuč laih. Anŭn anai drei ƀôn sang drei anŭn ñu mâo dua mta tơlơi ruă, tuh laih kơ ƀuh. Mta sa tơlơi ruă, drei ƀuh, thâo krăn laih mơnuih ruă. Tal dua mơnuih ñu ruă ñu pia anai sĕ si, kiểu ñu ruă ngầm hlăm ai tiê ñu pia ung thư. Či tơlơi pô ung thư, ruă ung thư anŭn. Phung mâo tin tưởng ană Đêga ôh, phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀing anŭn ung thư ñu anai. Ñu ung thư ƀing ñu, si ung thư. Ñu djai mâo ƀuh ôh. Anai hĭn ñu lĕ anŭn, ñu mă bruă, kơ yua ñu lĕ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lĕ anŭn mă bruă, ñu mă bruă ñu lĕ ƀôn sang, djơ̆ ôh ñu mă bruă kơ gia đình ñu đôč. Ñu ngă tơdah ih nuk ñu jih lĕ, ih nuk anak ñu čô ñu mơ̆ mă, kết nối mơ̆ mâo bruă mơ̆ mâo. Jih jang. Snăn tơlơi ñu, tơlơi djai ñu, tơlơi kơnap, ba tơlơi kơnap truh mơ̆n drei ñu ƀu thâo. Pơ phung ană Đêga drei anai, thực tế drei ƀuh tơlơi ruă yơh, djai yơh. Ƀiădah tơlơi djai anai, ñu nao truh tơlơi hơdip sơngă. Tơdah ană Đêga drei mâo lŏn čar sơngă, ană Đêga drei srăng mâo tơlơi mơak. Mâo tơlơi čang rơmang. Pơ ƀing mơ̆ng sĕ si mă bruă kơnuk kơna Cộng sản anŭn Việt Nam anai. Anai ñu mơak kơ ñu tlao kơ hlăm čum hră Ơi Adai. Mơ̆ng ñu tlao kơ. Ơi Adai ñu hia. Snăn. Anai hia. Tơdah Đêga drei mâo lŏn čar anŭn ñu hia. Kâo lĕ, kâo rơngot hning mơ̆n kơ ană plei pla ƀôn sang kâo. Kâo ră tha, lu pô yơh lĕ. Ƀơ̆ng pơgop hăng Yang Yêsu, pơtô hră pơhiăp kơ Yang Yêsu, laih pơ̆n brơi ană plei pla ƀôn sang. Samơ̆ tơ anai ñu lĕ mơak yơh. Tơlơi đaŏ ñu khŏm khĭn ñu lĕ. Yang Yêsu lĕ. Khŏm sơng, khŏm thâo. Anai ñu ƀơ̆ng pơgop. Ană ƀaptem lĕ. Mă pơgop hŏm, djai hrŏm ñu lĕ, ană hrŏm, kâo ih jing sa anai yơh. Tơ anai anai kâo lĕ. Ta kâo hiư̆m čuh, hiư̆m lŏm, ƀu tin tưởng kâo. Tơ kâo đuaĭ anai ñu lĕ kâo dơ̆ng mơak. Kâo pơtlih lĕ, kâo pơhuĭ lĕ, kâo đuaĭ lĕ, kâo čang hơdip lĕ. Pơ ñu čang hơdip, arăng yua đuaĭ hrơi truh, yua đuaĭ hrơi anai wĕ, mơ̆ng hai ƀa arăng hrơi tăm kâo tui truh. Ƀa arăng čang truh, nŭ ƀom ta, ƀa plei pla ta dih. Anai tơña ƀuh, kâo sang anai, sang anŭn anŭn. Lĕ ƀu khĭn dơ̆ng mơ̆n anŭn. Lĕ kâo kơ mơak, tơlơi anŭn kâo lĕ rơngot hning kơ ană ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng kâo ƀuh anŭn, met wa khŏm dŏ ta ƀơi, mơ̆ čar Mi, ta čar Prang, kâo ƀuh yơh, tơlơi Trung Quốc, anŭn, čar Prang ta jua yơh kâo ƀuh. Met anai thâo čim kơm pô dih, pô dih kâo ƀuh lĕ, čim ƀuh Trung Quốc kâo thâo yơh, kâo ƀuh yơh, ƀuh yơh. Ñu pơdah rai, đang ngă YouTube, đang ơi, mơ̆ng anai. Jăm tơlơi anŭn ta lĕ anai, ƀu djơ̆ tơlơi tui kơ anŭn ôh, tơlơi thâo ôh, tơlơi pơang ôh, tơlơi thâo ta mơtlaih mơ̆ ta ôh, năng kơ Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai mơ̆ pơtlaih pơkiăng djru ba. Yơh, yơh. Liên Hợp Quốc mơ̆ ĕp ta, samơ̆ tơlơi lĕ anai, hưm tơlơi yua anŭn, čang kơ met wa khŏm dŏ. Čih bĕ lĕ, čang ba, lĕ kơ dŏ, lĕ ba, kơ ih, čang ta ƀang mơ̆ ta, ană plei pla ƀôn sang ta, tơlơi ruă tơnap anŭn. Tơlơi anŭn kâo kơ čang kơ ƀuh met wa thâo. Yơh, yơh. Snăn mơ̆ kâo ƀuh, msĕ si kâo klă kơ ƀiă. Ƀuôn Khit mơi anŭn, Sông Hinh Phú Yên mơi anŭn. Êlâo dih anŭn pia anŭn tơlơi kơ đaŏ, msĕ si čang tơlơi êngiê anŭn. Mơ̆ mơai yơh, anai mơ̆ mâo pô lŏ. Tơ anŭn mâo dua boh sang kơ ƀing lĕ anai. Sa boh anŭn êlâo anŭn, msĕ si sang kơ ƀing kơ ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Lĕ anŭn sa anŭn hội truyền giảng, hội truyền giảng anai pia anŭn kra pơ̆k kra sang ƀing yơh. Anŭn si kơnuk kơna anŭn čang ăl mơ̆. Čang ƀu brơi pơ̆ng ôh ti ƀăng jang msĕ si arăng pia anŭn kơ ñu pia anŭn kơ tơlơi kơ ƀing anŭn. Hội anŭn. Snăn. Anŭn drei ƀuh anŭn ƀiădah anŭn boh sang anŭn ƀuh dua tlâo čô đôč. Ƀuôn mơi anŭn lŏ đaŏ msĕ si arăng lĕ anŭn. Chiếm 80-90% leh. Anai ƀu mâo lŏ, dŏ mă ƀiă đôč anai. Lu nao kơ, lu nao kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đôč. Snăn ñu laĭ. Ñu laĭ đaŏ ñu tơlơi ngê, ñu đaŏ ngê. Ñu ƀa ka ƀuh ôh tơlơi ngê anŭn. Si tơlơi ngê anŭn. Drơi ƀuh tơlơi ngê anŭn. Yuan pia đi thưa về trình. Čăm nơ̆ng ta tơlơi ngă kơ lĕ ƀơi sang ƀing anŭn bruă anai bruă adih anŭn tơguan mơ̆ng ñu pia anŭn, ñu duyệt lĕ. Ban tôn giáo. Huyện, tỉnh chấp nhận, xã chấp nhận anŭn kơ ngă. Anŭn tơlơi sa tơlơi gleh kơ ta. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi rơngai, hiư̆m pă tơlơi đaŏ lĕ hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh yua dah lu mơnuih đaŏ, ƀiă mơnuih thâo krăn Ơi Adai. Tơlơi rơngai lĕ mơ̆ng lĕ đaŏ hmâo Khua Yêsu đưm kơ kaĭ mơ̆n. Ih khŏm hmâo tơlơi lăng lông lăng. Hlơi lĕ đaŏ kơ kiăng hmâo sang jơnum. Khua Yêsu đưm hmâo sang jơnum ôh. Brơi ih lăng klă. Nao sang jơnum pơtao Salômôn ngă lĕ anŭn ăt tơlơ̆k đuaĭ kơ pơgah mơ̆n. Sang jơnum. Ama kơ ơi đưm đă ră hlâo dih, ngă sang jơnum prŏng, ñu pia anŭn sĭ, ngă sĭ mlĕ. Rơnŭk khă anai hmâo pha ria ôh ƀing cộng sản anai lợi dụng ană ƀôn sang ta. Ñu ngă sang jơnum anai plih prăk anai, anai sĭ mlĕ anai sang jơnum tơ ñu. Đưm đĭ rơkaĭ mơ̆n rơnŭk ih lăng tơdah ană ƀôn sang ta ƀuh. Đóng phim chu, quốc tế anŭn. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă sang jơnum anai ñu sĭ triu anai, sĭ bê, sĭ kơtrâo, sĭ djăp, ñu sĭ. Anai plih prăk ƀơi anŭn kah. Hơnai hiư̆m pă. Sang jơnum Yuan anai hmâo pha ria tơlơi đaŏ rơngai ñu. Nao ƀơi anŭn yơh. Thậm chí Khua Yêsu či nao mŭt pơ sang anŭn kăn brơi lơ̆m mơ̆n tơlơ̆k đuaĭ. Khua Yêsu hmâo sang jơnum ôh. Ƀu djơ̆ sa Ơi Adai dŏ sang jơnum ôh mĕt wa. Ơi Adai dŏ ƀơi pran jua tong ten. Ơi Adai dŏ pran jua ih khŏm thâo gir kơ tơlơi găn, kơ tơlơi kơnăp, tơlơi lông lăng lu. Ƀơi anŭn Ơi Adai tơm pĭt. Ơi Adai hmâo lĕ Ơi Adai pơ sang jơnum dih lah hmâo Ơi Adai hmâo ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih pô pơtlaih ih pô, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ pô dih, anh A, anh B, anh B pơtlaih pơ ih ôh. Yua anŭn mông anai tlâo čô ayŏng adơi kơmơi ruă ruih hlâo abih mông laih. Biă mơnit mông mơi mơčah dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruih, lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Ni wa.